Cab Junta, building better Africa. 2026, ine ndimati ndikufunireni nonse amene mmakonda the DC komanso Amalawi nonse chaka cha nyuwani chabwino, chaka chozaza ndi chimwemwe, chaka cha madaliso, makamaka kwa inu nonse amene muli osauka, amene mukuchitabe struggle mpaka pano, amene mmati kunja kukacha mmachita kugwira pakamwa kumanena kuti, "Kodi anawa ndi adyesa chani?" Mukhale ndi madaliso chaka chimenechi, chaka chimene dziko lathu likuyenera lidalisidwe. Atsogoleri athu adalise Mulungu, akhale ndi nzeru zoyang'ana kwambiri anthu osauka. Tikufunireni nonse Amalawi zabwino, kuchokera ku Msanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Komanso ndikakufunireni zabwino zonse adani anga onse amene mmati mukamakhala mmafunafuna mutamva kuti ndapanga ngozi, amene mmati mukakhala mmafunafuna mutamva kuti ine ndamwalira. Ndikufunireni chaka chabwino, komanso ndikufunireni ndithu madaliso nonse, chifukwa chonena kuti mukamandida ine mmakhalanso nanenso mukundipasa madaliso. Lero pa siku la pa 1st January 2026, tikufuna tilankhulepo za system yotchedwa EIS, Electronic Invoicing System, imene akufuna kuyamba a MRA, kufuna kumapereka msonkho wa china chilichonse chimene chili mu golosale, chimene wogulisa katundu atazikhala nacho, msonkho umene unakanidwa ku Kenya, ku Zambia, ku Tanzania, msonkho umene ngati boma simusamala, makampani ambiri komanso mashopu ambiri aseka kumapita maiko ena. Izi ndi zimene ndikufuna ndiupereke uthenga waulere kwambiri ku boma, kunena kuti boma la nzeru limawapanga anthu ake kuti azikhala ndi ndalama. Komanso lero tilankhulapo nkhani ya ma service providers, makamaka a TNM komanso Airtel, amene akuzunza Malawi kwambiri, amene mukumakweza ma bundle, mukumakweza ma products yanu mwachinsinsi osawauza Malawi. Komanso mafoni akuvuta kwambiri, palibe amene akunjoya ndi ma system anu. Kunali bwinonso mwina ngati mwatopa, makamaka inu a Airtel, mukanangonyamuka kuti muzipita kumanyumba ama azimanu kuti muzikakhala, kusiyana kuti muzingotibera ifeyo ndalama a Malawi. Koma tisanafike kumeneko, nangofuna kuti ndithokoze aku Chibuku Products, ainyake opanga Chibuku, mowa wa Chibuku umene anthu ambiri amaukonda m'mayiko aku Africa, kuti mutamva zimene takuzuzulani kuti ma toilet anu, zimbuzi zanu zinali zoyipa kwambiri, zonunkha, zophochokola, zobuloka, munaganiza mwa machawi kunena kuti no, mukabwerese zimpopa zipopepope kumeneko kuma toilet ko, komanso kuti muyambe kuyikako ma tissue. Ichi ndiye chinthu cha nzeru kwambiri. Munthu ukamazuzulidwa ndiye kuti ukukondedwa. And makampani ena akati azipanga zimenezi, kapena anthu ena, kapena olo ma ministries akati azipanga zimenezi, akazuzulidwa, nthawi yomweyo audio ikatuluka ndikutenga action, monga mmene atengera aku Chibuku action titawazuzula kuti akupanga mowa okoma koma zimbuzi zawo ndizonyasa kwambiri, zimbuzi zobuloka, komanso anthu amachita kutenga zikonyo komanso makatoni ndikumagwirisa ntchito ku chimbuzi kujako. Zimene zijazo si zabwino, uve si wabwino. Choncho tikuthokozeni inu aku Chibuku Products, mutamva uthenga kunena kuti zimbuzi zanu simuli bwino, sizili bwino, management yakumeneko yapanga machawi, anayitanisa zimpopa zapopapopa manyi wonse kumeneko, komanso kwakolopedwa, komanso kwayikidwa ma tissue. Tikupempheni bwana amene mmayang'anira kumenekoko, chonde pentaniso zimbuzizo mkatimo, mupentepente, komanso muyikemo zonunkhirisa anthu, mulembe special person okuyang'anirani zimbuzi, chifukwa akati ofesi, akati ni nyumba yabwino, akati awo ndi okongola, amanena chimbuzi. Popanda chimbuzi, ayi, ndiye kuti palibe chimene chingachitike. Anthu ena amene tikufuna tiyayamikire lero ndi akuluakulu aku Queens. Queens itamvanso nayo, chipatala cha Queens, kunena kuti azuzulidwa nkhani zozunza anthu, madokotala sakusamala anthu, manesi sakusamala anthu, komanso ku overflow, ku magalasi ukoko, zimbuzi sizili bwino, bafa sizili bwino, anthu akumachita kuyima panzere ngati ku ADMARC. Nawonso anayimba foni management ya ku Queensiko kuthokoza, kunena kuti mwatilankhulira ndipo talandira mafoni komanso ma well wishers amene akufuna atengepo action pa nkhani imeneyi. And mchitidwe umene uwu wa manesi omathandiza anthu ali pa foni, mchitidwe wa madokotala ochita neglect anthu aku emergency, mchitidwe wathu osasamalira anthu, anthu ambiri akudandaula. Choncho zimene inu mukupanga, DC, Mulungu azikudalisani. Inenso ndaadalisanso iwo chifukwa cha kuimba foni. Nkhani yathu yoyamba lero ikupita kuboma, kunena kuti Mulungu akudalisani. Izi zachitika chaka chinozi, mvula kumabwera dziko lonse nthawi imodzi, sizinayambe zachitikapo. Zikungoonesa kuti ulamuliro umene wa Mutharika, Mulungu waukondwera nawo kwambiri, Mulungu wadalisa kwambiri, akumva kukoma Mulungu kumwambako, mvula yobwera bwino. And mvula imene iyi ino, ngati boma simuyigwirisa ntchito mwenimweni moyenerera, muziwe kuti ndiye kuti tiluza, chifukwa ku Malawi kunoko anthu amadalira kulima, amadalira yote, amadalira chimanga. Taona nimene Mulungu adalisira. Chonde, pologalamu imeneyi through Ministry of Agriculture, pologalamu ya fetereza, itapangani machawi muyiyang'ane with a critical eye. Pologalamu ya fetereza ili ndi zovuta zambiri m'madera monse m'Malawi muno. Sindikufunanso kuti ndizitchula kuti iyayi. Pologalamu imeneyi yakumana ndi anthu oyipa amene akumagulisa anthu fetereza modula. Ena akumagula 70,000, ena 40,000, ena 50,000, kuenjezera pa 10,000 ya boma ijayo, zimene sizikuchita bwino. And chodabwisa nchonena kuti, kapena chomvetsa chisoni, akupanga zimenezi zini mafumu, anthu aku ADC, anthu aku agriculture, zimene ndikulakwira boma, chifukwa pologalamu ndi ya munthu osauka amene sangakwanise. Anthu lero ikupezeka kuti pologalamu yokongola ngati ikupezeka kuti anthu amene akupindula ndi anthu olemera okhaokha. Anthu osauka sakutani? Sakulemera kapena kupeza nawo, kapena kupeza nawo feterezayi, kuti kupeza nawo feterezayi kuti nawonso akalimire kumunda kwawo. Mvula yabwino, koma tiyiwononga toka pologalamu imeneyi yosakhala bwino. Chimanga sichizakhalako chaka chamawa chifukwa cha anthu ena amtongwetongwe, anthu oyipa kwambiri amene akuchita sabotage pologalamu imeneyi ya boma. Lero tikukamba nkhani ya electronic invoicing system, imene ndi system imene a MRA ati ayiyambe chaka chino. Chimene ichi ndi chaka choopsa kwambiri ngati sitisamala. Ngati inu boma simusamala, chaka ichi chikhala chaka chimene economy ya dziko lino iti iwonongeke. Chaka ichi ndi chaka chimene anthu ambiri opanga mabizinesi ati atuluke mu dziko lino, aseka zinthu zawo. Inu, sizoona kuti china chilichonse chokhala mu golosale mungamachichite invoice kuti muzilandirapo msonkho. Kodi pamene popo ndiye kuti economy ya dziko iyenda bwa? Kodi munthu wopanga bizinesiyo apeza ndalama bwanji? Chifukwa system imene ndi system yochita punish anthu azamalonda. That is why anthu ku Kenya anapanga mademo woopsa, anthu ku Tanzania anayamba kuwukira dziko lawo, anthu ku Zambia anayamba kuwukira dziko lawo. Vuto lakuno ku Malawi, inu akuluakulu amene muli olemera simayang'ana za anthu osauka, mmangoyang'ana ndalama zimene zikulowa m'matumba mwanu. Koma munati muziona mmene amavutikira anthu amagolosale, anthu amashopu, ndi mmene zilili, ndikukuwuzani, msonkho umene simungauchite implement. Koma vuto la akuluakulu ambiri, mmakhala ndi executive arrogance, simmafuna kumva mukamauzidwa. Oti mmene tikukuwuzani, mukungotukwana kumanena kuti, "Ah, wachamba ameneyo, osaphunzira ameneyo." Koma ndikusimikizireni inu aboma, ngati simusipanga machawi, ngati simusintha pologalamu imeneyi yokunena kuti muchite implement electronic invoicing system, ngati simusintha, m'Malawi muno mukhala mademo woopsa. Pakati pa Januwale ndi Febuluwale, ndaziona kale m'malotomo kunena kuti anthu ambiri akhala akuwukira boma lanu ngati pulogalamu imene iyi imene a MRA anakayikopera ku Rwanda, dziko la nkhanza limene limapanga nkhanza anthu ache. A MRA ndikukakopera system imeneyi kunokonso ku Malawi, muziwe kuti kukhala zoopsa kwambiri, ndipo anthu ambiri sakondwa, komanso a business aseka, and mavuto ake ati akhalepo ndi azaoneni. Zoputa dala, zokoperakopera izizizi zikupwetekesani. Ndangofuna ndikuwuzeni aboma kunena kuti system imene mukufuna muyambise a MRA, mutagulisa kale anthu machini modula kuti azi china chilichonse chogudwa mu golosale iniyo muzichiziwa, imene ijayo mukuichita abandon, mukufuna muyambe system ina, mupwetekesa anthu osalakwa, amakamaka anthu osauka. Mukufuna inu muzikhala ndi ndalama zambiri ngati boma pomwe anthu azisauka. Imeneyo ndiyosagwira. Nkhani ina imene tikufuna tilankhule lero ndiyokhuza ma service providers a TNM komanso a Airtel. Ndimati ndikupempheni kunena kuti ngati mwatopa, kuli bwino munyamuke muzipita kwa amanu, museke makampani. Izi ndikunena kuzera pempho limene likupita ku MACRA, kunena kuti Amalawi ambiri akudandaula ndi mmene akuchitira a Airtel komanso a TNM. Akukweza ma products yawo mwachinunu, mosaulula, komanso ma services yawo ali very poor. Foni ukayimba ikungodula, komanso ukagula bundle ijayo, mmene ikuthera within a minute bundle yonse yatha. Komanso bundle yayikweza, ina ili pa 1.5 thousand ya pa day imeneyo, ina pa 3000 ya pa day. Zinazo nde ndi zodula kwambiri, koma mmene zikuthera, zikuthera modabwisa kwambiri, woti anthu ambiri akuzunzika, akudandaula. Ndiye timati tikupempheni inu aboma kuzera ku MACRA kunena kuti mukuyenera muachite discipline anthu amene wawa, anthu a TNM komanso a Airtel, amene akuzunza anthu, amene akubera anthu. Mwachidule tinene kuti makampani amene wabwera kunoko kuti azabe, chifukwa Amalawi ambiri sakunjoya nawo. Cholinga cha foni ndi communication. Ngati ziko likhale ndi poor communication, chitukuko sichimabwerako. Anthu sangathe kumapanga china chilichonse moyenderana. Zambiri zizimayenda mmafoni, even mmabanki mmene anthu kuti achite transact, it is through the internet. And ngati internet ikhale not favorable, ikhale yodula, ziko lotero silimatani? Silimatukuka. So tinafuna tikuwuzeni inu aboma kuzera ku MACRA, popeza paja mmayikirana kumbuyo, mungopita mukalandireko ndalama monga mmene amapangira awa amachita inspect zinthu zosiyanasiyana, kaya kuma council, akuma assemblies, komanso akama amati akapita malo ambiri kukachita inspect zinthu, amangolandirako ndalama ndikumapita. Inunso kuteko mupita mukangolandira ndalama kumene kuku ku service providers a TNM komanso Airtel, mukangolandirako ndalama, not kuachita discipline. Mukuyenera muchite install discipline mwa inuyo first, kena kumuzikachita install discipline kwa anthu ngati amene wawa. Amalawi ambiri akudandaula kwambiri, and muchaka chimene chichi munayenera kuti muzipangise zinthu kuti zisinthe, kuti Amalawi azimva kukoma. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TA Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.